Сымбӕлдыстӕм. Уырыссагау ӕй зӕгъон. Лучше всех. Уый хорз у, хорз. Афтӕ. Цыдӕр бирӕ ремонттытӕ кӕнут, нӕ? Афтӕ уӕдӕ мӕнӕн сывӕртты кӕм фӕхастон, уыцы хӕдзар уже нын фаг нал у. Ӕмӕ зӕгъын, мӕнӕй афтӕ кӕрты ногӕй хӕдзӕрттӕ кӕнын байдыдтам. Мӕ уынтӕккӕ цы бантыст Хетын бакӕс мӕнӕ. Йӕ кӕрт мӕ лӕппу акодта дыууӕ къуыримӕ. Ӕмӕ йӕ тынг тагъд кодтам, уый тыххӕй мӕн рӕстӕг нӕ уыди. Цӕуылнӕ? Ме фсымӕр лӕппуйӕн чызг скъӕфтон. Дыууӕ адӕймаджы кӕрӕдзи уарзынц, мӕ сын куы нӕ баххуыс кодтаин, уӕд чидӕр сӕ хъуамӕ баиу кодтаид. Гъемӕ афтӕ, мӕнӕ ми ног чындз дӕр. Фарон дӕр аскъӕфтон йӕ ацафон мӕ чызджы лӕппуйӕн. Мӕ грӕмбон Мӕ дыл цал азы сыххӕст? Се ппӕт дӕр зӕгъон. Мацы дзы бамбӕхс. Ӕртындӕсмӕ ӕртиссӕдзы. О, уый афтӕ бирӕ дӕр нӕу. Загътон ныртӕккӕ зӕгъдзынӕ. Тынг хорз. Нырма хъуамӕ иу дӕсымӕ дыууиссӕдз азы фӕцӕрай. Дӕсымӕ дыууиссӕдз азы. Уый бирӕ у, нӕ? Уый бирӕ у. Фӕлӕ мӕнӕ... Уӕдмӕ кӕд мӕнӕ ремонт дӕр фӕуа. На, ремонт обязательно дыууӕ мӕй йеддӕмӕ сын нал радтон. Цома, мидӕмӕ, мидӕмӕ. Адон та, ӕвӕццӕгӕн, дӕ... Адон сты мӕ чызджытӕ, мӕ гордость. Бирӕ ма мӕм и чызджытӕ дӕр, лӕппутӕ дӕр, фӕлӕ мемӕ чи цӕры, уыдон мӕм мӕнмӕ хӕстӕгдӕр сты. Хӕстӕгдӕр мӕм сты. Ай, гыцци, Алянка у гыцци. Уӕддӕр мӕ кӕстӕримӕ цӕрын, ӕмӕ мӕ кӕстӕр та, куыд фӕзӕгъынц, Хуыцауы лӕвӕрд мын у. Тынг зынтӕй бафтыди мӕ къухы. Больницӕйы куыдтӕн уӕд загътой, ну, кӕй ирвӕзын кӕнӕм мады сывӕллоны. Ӕмӕ кислородӕй улӕфгӕйӕ, афтӕмӕй мӕ загътон, сывӕллон фервӕзын кӕнут мӕн нӕ, зӕгъгӕ, Хуыцау загъта. Мӕ ныр куы сбадын, мӕ фӕкӕуын уӕд дын, мамӕ цӕуыл дам кӕуыс? Ёмын кӕуын, Хуыцауӕн бузныг ма куыд зӕгъон мӕнӕй, куыд райарфӕ кӕнон. Ӕмӕ цас бузныг дӕн Хуыцауӕй, Афтӕ мӕ фӕнды адӕмӕн дӕр хорздзинад кӕнын ӕмӕ мӕ зӕрдӕ алкӕмӕн дӕр зӕгъы хорздзинад. Ис дзы петуниятӕ ӕмӕ дубоктӕ. Ӕмӕ сӕ асагътон раджы уый тыххӕй мӕ мӕнӕ мӕ лӕппу мын афтӕ акодта, дидинджытӕ мын зӕгъын обязательно кӕм садзон, ахӕм ран зонӕ мын зӕгъын скӕндзынӕ. Мӕ мын акодта раджы Мӕнӕ дысон, знон, знон, знон. Мӕ дзы сыджыттӕ дӕр нырма ласт нӕма и дзӕбӕхмӕ, дам, куыд дам, сӕ асагътай, фӕлӕ дидинӕг бирӕ уарзын. Ер мӕнӕ ям нын ортӕ стройкӕтӕ цӕудзӕнис, мӕнӕ ям дӕр нӕ. Ӕмӕ уӕле цы розӕ у, ахӕм хорз розӕ, хилгӕ розӕ, афтӕ хины. Ӕмӕ мын сӕ акалдта. Ацы хӕдзар кӕм адтам, нӕ, уӕд мын сӕ акалдта, нӕ. Фӕлӕ сбырыдысты йӕ уӕддӕр мӕнӕ афтӕ. Йӕ фӕстӕ мӕ йын загътон, мауал мын сӕм зӕгъын бавнал. Йемӕ мын загъта, мӕ дын ацы зонӕ уадзын, дидинджытӕн тайӕй дӕр. Ӕмӕ йӕ рӕсугъд афтӕ нӕ тинуч кӕндзӕн, уый куы кауала, уӕд ма йӕм ӕрцӕут, ме фенстут, рӕсугъд вӕййой. Где-то дыууадӕс вӕййӕм бинонтӕ, куы сӕмбырд вӕййӕм, уӕд. О, куы ссӕуой, ацы асинтӕ дӕр мын ног акодтой. Мӕ, мӕ лӕппуйӕн загътон, цыппӕрдӕсӕм сентябрьмӕ мын зӕгъын, зын цӕуын у уӕлӕмӕ ӕмӕ мын скӕндзынӕ сыхины перилӕтӕ. Рахизут ма мӕнӕ мидӕмӕ. Мӕ уын равдисон аст мӕймӕ куыд цы пълантнӕ скодтам, цы бантысти, уый. Вот. Адон дӕр едысты? Уый тещин язык у. Ӕцӕг сты, нӕ? Уӕдӕ у, ӕцӕг сты. Ӕцӕг дидинджытӕ сты. Вот. Цыппар холодильничы нӕм и. Ага, ӕмӕ цӕмӕ афтӕ бирӕ? Бирӕ стӕм ӕмӕ кӕс ардӕм, ардӕм ракӕс мӕнӕ. Мӕнӕ йӕ хуылфмӕ кӕс, сты иууылдӕр сплошной йедзаг, мӕнӕ кӕс. Ӕмӕ уыдӕттӕ дӕхӕдӕг бацӕттӕ кӕныс? Уӕдӕ ма мын ис чызг. Мӕ уыцы чызг ам куы акусгӕ куы нӕ кӕна, уӕд Ӕз мӕнӕн вналынмӕ ницӕмӕ уадзы. Алцыдӕр йӕхӕдӕг. Ам кӕй сывӕрут, Зымӕгмӕ. Уӕдӕ алцыдӕр. Ерманы адон цымтӕ сты уже бон амбырд кодтон цымтӕ. Вот адон цъӕх хъӕдур зымӕгмӕ. Ну, ай ӕхсӕн у. Болгарский. Ныккӕрдын сӕ. О, скӕрдын сӕ. Ну, бабызтӕ мӕм уыдис где-то два дыууиссӕ ну дыууын дыууын иу дыууын ӕртӕ бабызы ӕмӕ нал сты фесты ныргӕвстам сӕ мӕ сӕ хӕргӕ дӕр фӕкодтам лӕвӕргӕ дӕр фӕкодтон фӕлӕ Ерманы бавӕрдтон ксӕуӕй Сыбырӕй Уарзыс бабыз нӕ? Уӕдӕ пловтитӕ сын акӕндзынӕн амӕй. Ер дарддӕр та дын равдисон цыхтытӕ. Кӕныс дӕхӕдӕг нӕ? Уӕдӕ ацы цыхтытӕ сты мӕхи конд мӕнӕ. И притом сӕгъы цыхтытӕ. Сӕгъы цыхтытӕ уый дӕр ма? Уӕдӕ. Мӕгӕр сӕгъы цыхтмӕ ӕнӕуи сыгъдӕй суӕлдай. Суӕлдай? И хотя бы аргъӕй уал зӕгъдзыстӕм. Мӕскуыйы 400 грамм 700 рублей. Ам та у дыууӕ цыхтыртӕ миныл. Ма йӕ ӕлхӕнынц? Кы сын дӕтти, уӕд мӕм иу дӕр нӕ уаид ам. Адон та сты сӕгъы сойтӕ. Адӕмӕн дӕр тынг пайда дӕр. Хсырӕй зӕгъай, сойӕ зӕгъай, уӕдӕ йӕ дзидза та. Хӕссӕм сӕ булочка с маковой. Шахты нӕ? Худын нӕ уӕндын мӕ дӕндаги расасти. Ерай уже дӕуӕн подарок. Сӕгъы сой. О, кырбарынчын уыд афтӕ. Ерманы ардӕм. Ай у. О, зона отдыха зӕгъгӕ кӕмӕй фӕзӕгъынц. Адон дӕугуырӕн бонмӕ рбахастой. Кӕцы букет мын Сыбырӕй сырвыстой. Сыбырӕй? Чи уыди, чи? Мӕ внук. Сомут ертӕмӕ нӕ цӕхӕрадонмӕ кӕсӕм. Бадын нӕ фӕразын, лимонтӕ дӕр. О, гыццыл мын ӕрбарынчын сты мӕ та схорз уыдзысты зымӕджы. Мӕнӕ айк денежное дерево, зӕгъгӕ, кӕй каланхоетӕ дӕр, вот петуньи вот эти всякие. Вот. Ерясырдыгӕй та мын ис цветной, цветочный рай. Рай. О. Иу дидинджытӕ ракалынц, иннӕтӕ акалынц афтӕ. Калина, малина, ер олама кӕсут мами сым, олама кӕсут. Сым, сым. Уый цы у ма? Уырыссагау? О, хӕрынӕй Уӕдӕ кизил. Кизил, кизил. Адон та санаторийы рхастон Осетийы улӕфттӕн. Кӕсты. Уӕлладжы. Мӕнӕ ядон дӕр, мӕнӕ хӕцы розытеттӕ нӕ ӕмӕ санаторийы цӕмӕндӕр бавзӕрдӕн ӕмӕ кардиологимӕ раластой. Ӕмӕ ядон мын баззадысты мӕй фӕхсыдтӕн больницӕйы ӕмӕ лӕппуйы асайдтон санаторий мӕм джауын цыдӕр дзаумӕттӕ баззади ӕмӕ елкӕйы бын сӕ гыд батъыстон афтӕ йом лӕууыдысты ныххӕцыдысты кӕс-ма ерортӕ ёсы кустиктӕ дӕр мӕн ядон дӕр дидинӕг ой афтӕ Так, ортӕ ме ррасӕгъ сӕгӕй дӕр. Цал сӕгъы дӕм ис? Уӕртӕ ма кӕс ардӕм ма рас, мӕн ардӕм. О, не афтӕ ма басурдӕм. Ого, цы рӕсугъд сты. Модӕ мӕхи хуызӕн. Сӕ лӕппынтӕ ма фен, сӕ лӕппынтӕ. Афон дыууӕ бонмӕ афтӕ ныззадысты. Гыццылтӕ сты, муртӕ сты, бирӕ сӕ уарзын. Бантиктӕ дӕр сын бабастон. Вот так. Ой, мардым. Цӕй тыххӕй зонон. Ася, Сялечка. Ма дзы цӕмӕй дзы тӕрсыс? Йӕ зӕрдӕ куыд гуыпп-гуыпп кӕны. Ай мӕн тарты райгуырди, мӕнӕ. Ам ӕртӕй дӕлӕмӕ кӕсут. Сусуня, Сусуня. Дӕлӕм кӕсут ӕртӕй райгуырди. Дидинӕг. Наа, нырма дӕйгӕ кӕнынц, сӕм кӕс. Знон ныззади. Хӕринаг дӕттын сын нӕ хъӕуы ӕртӕккӕ. Фӕстӕдӕр тынг сын ис режим, режим утром и вечером. Вот. Ӕмӕ афтӕ у, сӕ тӕбӕгътӕ чи сты, уыдон сыгъдӕг куы нӕ уой, уӕд дзы нӕ хӕрдзысты. Мӕ фыд мӕ радта, лӕппуйы иу уындӕттӕ мӕ нӕ фӕкодтон. Мӕнӕ фыццаг заманы куы фӕцӕуынц чындзы, нӕ цыдысты афтӕ. Къуымы куы лӕууыдтӕн, нӕ, уӕд мӕм афтӕ фӕкаст, цыма дуары сӕрты мӕм иу хатт ӕрбакасти, афтӕ разкъӕртты скастӕн, мӕ разкъӕрттӕ дӕр уыдысты, кӕм кафыдтӕн, уыцы разкъӕртты. Ӕмӕ мын сӕ куы кодтой, мӕ уӕлӕ уӕд мӕ ракӕ-бакӕ кӕн, цыриут ма зӕндон зонгт кӕм хъӕуы, мӕ сыгъдӕг ахуы. Хъазгӕ афтӕмӕй. Фыдӕбон ӕмӕ маст йеддӕмӕ Афтӕмӕй фӕцардтӕн мӕ молодой цардӕй, нӕ? Ӕмӕ-иу куыстӕй куысӕстӕн детсады иу ран куыстон, Дӕсӕймаг мӕ ма пригороднимӕ дӕр-иу атахтӕн. Сывӕллӕтты хӕссын хъуыди, хӕдзар лӕг-иу ацыдис ӕмӕ мын-иу куыстытӕ ныууагъта, штукатуркӕ скодта чъырӕй сӕ ӕмӕ йе ссыдмӕ уже фӕзӕджы ссыди дзы уже. Мӕйы мӕрдтаг дӕр нӕ фестӕм, афтӕмӕй шабашкӕ мӕйы хъуыдта. Цӕмӕн быхсыдтӕн? Быхсыдтӕн мӕ цоты тыххӕй. Я молодой къам. Тердуам цал азы цӕуы? 16 азы. Йӕй дӕр афтӕ. Мын ацы къам, ацы къам уыдис уӕлӕ горӕты проспекты. Гъер ацы куыст, ома пайда куыст у, гъер лагеры мидӕг ис ацы куыст кӕнӕн? Исты пайда дзы и? Куыннӕ дзы и, дзул, дзул дзы уӕддӕр ӕлхӕнӕм. Фӕлӕ Йӕ фыдӕбон Йӕ фыдӕбонӕй уӕды адӕмӕн кӕйдӕр загъдау пайда стӕм. Лагерь цард куыд у? Куыд город афтӕ? Я родилась здесь и умирать собираюсь здесь же. Тынг ӕй уарзын, цӕмӕн ӕй уарзын? Мӕ мад мӕ фыд дӕр ам цардысты, ам схъомыл дӕн. Ам ацы лагерь чи цӕры, мӕн чи нӕ зоны, уый ахӕм нӕй. Мын ацы ран куы абадын, нӕ, Еуӕд машинӕтӕ уыдзысты мӕ афтӕ кӕн, привет, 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 привет. Афтӕ все мӕ учениктӕ, мӕ ученицӕтӕ сӕхӕдӕг мӕм ардӕм фӕцӕуынц мӕ хъӕбыстӕ, цинтӕ. Мӕнӕн та ёмӕ ӕхсызгондӕр ницы вӕййы. Зоя, бузныг дын. Стыр бузныг дӕуӕн, кӕй нӕм ӕрцыдтӕ мӕнӕй афтӕ. Ма нӕ рох кӕн, мӕ та нӕм рай. Хорз, хорз, бузныг, Зоя.